2025 kum June tha ni 26 ni, Nipi zawk ni li ni, nisim tha an pan i thalakna tuh Lai Thiangtho mun Mark a lian 1, a no 35 pan 39. Zingtung khuavak ma-in Jesuh tho-in tua inn nusia hi. Khuapi puasang a ngamkhingna mun khatah pai-in thu ngen hi. Ahi hang Simon le a kithualpuite in ama zong tuhin pai uh hi. Tua ciang ama a mu uh ciangin a kuamah poh in, "Nang hong zong hi," ci uh hi. Ahi hang Jesuh in, "Hih sung kim le paam khuadangte sung zongah i pai kul tu hi. Tua munte zongah thu ka hil kul tu hi. Bang hang ziam cihleh tua nasep ma siam tuhin hong pai ka hi hi," ci hi. Tua hi-a ama in Galilee ngambup sinagogte ah thu hilin duaite not hi. Jesu in Zoki a, "Tua hangin hong pai khi hi," ci hi. Mark a lian 1, a no 38. I thupi sah bel Christ ngambup pawlpi lampuite thu kikupna ah thusonpitu in kong sam uh hi, ci-in Josh in a min nei kipawlna khat pan sapna lai a sim zawh ciang Zoki a, "Thungetna hong neisah masa ta vun," ci hi. Nungsang ciang tua sapna sang ngawl a, a lawmte khat tungah mission nasep tupna khat sungah laivawttu Pathian i sawlna ka he a, tua thu kikupna ah hun zangtu hi leng hun tam mahmah bo in ka tha zawmtu ahi kom sapna nial khi hi. Pathian i vawt le hong uaisia ka vawt zawh theihna tu hi, ci hi. Pathian in kei bang vawt le hong uai ziam? Hih thu sia Josh i a masa bel thupi sah thu hi a, a khensatna ahi hi. Jesu in Pathian deihna sia masa sah zaw hi. Kapernaum khua ah cidam ngawl duaivei tam mahmahte a damsah zaw a zingsang ciang Jesu in munchimna khat ah thu ngen tuhin pai hi. Nungzuite hong pai-in, "Mithiampo in nang hong zong hi," ci-in son hi. Ama a zong mi pawlkhatte in cidamsahtu dei hi. Ahi zong Jesu Christ in thu manlang dei ngawl a, ama i min ngahna tu a naseptu khensat ngawl hi. Khuadang a nainate ah paitawng, tua munah zong thuhilh theitu khi hi. Tua thu hangin hong pai khi hi, ci hi. Jesu in Pathian i maisot deihna zui hi. Galilee ngambup ah a naseptu hi a, thuhilhnatu zong kihel hi. Eite atu Pathian i tupna koi bangin tel theitu hi ziam? Thungetna tawh ama kung i zuantu a, Lai Thiangtho sungah i musa ama cimna i lampuina tawh ama lampi a zui mite tung pan kikupna i zongtu hi. Pathian i siam le hong uaina mun ah i nuntakna zangteh tawng, koi bangin lawpna tawh Pathian hong lamlahna ngen theitu ni ziam? Ama ngialna tawh na nuntakna tu Pathian in koi bang hong huna mu ni ziam? Ka it Topa Pathian awng, siam le na uaisia hong lahtan.